Ngai hi in, bu nan kam khat beh na neh sah lou le, ipi da mi na kou ham ti hi in na. Kin neocha khat hi jong le, lentah hi jong le, ama hin lai chan se a chu neh khom kibol ji hi in, ama ngailu a hung soh kei hi jeh uvin, bu ne lou a kile lou ding in na ka hin ti mo ve, ka kipah e. Paomei phat a pat na pat a chai chan program a jao jouse, chule kei toh i bol khel sei khel um ahile Pathen min kihethem kingaidam u tiuvin, phat chaina dingin, phat chaina le ankong sohkhomna dingin taona, Reverend Pun taona i manpiu hen. Pakai janan ading thei theina ding utin, phat chai thei a i unau thangvahna hin nei kate. Ei ngailu uva hing jing ka Pau thengtah ka Pathen. Tunin i kom un ahin nangin na ngailut chengse nin puikhom uvin. Chujongle ka Pau, ka Pu ngaitah, Pa Paodong ama dinga hetjingna, janglum song do thei a, na kin thempu na manchah a, chujongle program te hung kichai thei tah nei koi jeh uvin ka kipah uvin na min theng kan thangvah uvin ahi. Tua in hung kikhen ding kahi tah nauva, insung mite a kona don ding ne ding cha ding an sem ho chengse hi, tahsa a dam theina, chujongle hat theina, chujongle kalse ve theina, lhagao lama jong kingailutna nei sempeh uva, in ka chena diuva jong ka in mun cheh ka lhun kahse uva, na ngailut lhagao a chu nei lhonpi diuvin, nanga thangvahna hin pen, min la min theng chungnung hat chungnung Nazareth Jesu mina hijeh a chu kahung tao ahi. Amen. Amen. Kipah uve, na chung cheh uva, an i ne tete diu ahi. An nehna ding chu an dop diu na. An neh ding dan chu themkhat hung hilchen u khat in ahe. Ahile, laimun mama hi ne diu hin, an poh to diu hin, vahsao louvin nekhom soh kei u tin chule, koi tabang pa chachoi a um a, lhana koi nom um ahile, tua hi aban bana, lhana in koi thei u hin tin, lim kila nom ho dingin jong phat hin tin, bu ahung lhun kah a, bol thei thei. I pau, i pu jana a, ajanglum songa, pahcha koi nom ho jouse dingin phat, aban ban in hung kitol leu chun kipa um inte. Just take me a photo.